إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط غير المغضوب عليهم. So Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif kana sallallahu sirrah. Adapun si mayatnya situ tiada membatalkan wuduknya dengan bersentuh antara laki-laki dan keluar satu daripada kubul atau dubur, seperti tiada jadi junub apabila keluar maninya, sebab dia sudah hukum taklif, tidak ada pada dia, sudah habis, sebab dia sudah keluar nyawa, dia dah mati kan. Itu maknanya si mayat tu. Jadi kalau sekiranya bersentuh suami isteri tak berlapik, yang batal orang yang hidup. Yang hidup saja yang mati dia tak batal. Dan demikian lagi wajib ditayamumkan akan mayat perempuan yang tiada hadir. Dan demikian lagi wajib ditayamum akan mayat perempuan yang tiada hadir, melainkan laki-laki halat jua. Dan demikian lagi wajib tayamum akan mayat perempuan mati. Tiba-tiba nak mandi mayat, tak ada orang lelaki lah, yang perempuan tak ada, laki-laki semua. Laki-laki pula tak ada ahli keluarga dia, semua orang asing ya. Nak mandi macam mana? Kalau mandi kan habis aurat terbuka macam-macam kan? Jadi tayamum ya. Dan demikian lagi wajib ditayamumkan akan mayat perempuan yang tiada hadir lah, melainkan laki-laki halat, laki-laki yang asing, laki-laki yang boleh bernikah dengan dia, keluarga dia tak ada. Dan mayat laki-laki yang tiada hadir melainkan perempuan, seorang mayat laki nak uruskan mandi jenazah, orang laki tak ada, seorang tak ada, perempuan semua, dan perempuan tu bukan ahli keluarga dia. Maka tayamum je lah ya. Tayamum kita berlapik kot lah ya, boleh pakai, kerana haram menirik pada ketika itu pada sesuatu daripada badannya. Dan dihubungkan demikian itu mayat yang muda belia, yang elok rupanya, yang tiada ada mahramnya. Yang tidak ada mahram, mana orang yang haram nikah, mana keluarga dia tak ada. Terkala takut akan fitnah, wajib ditayamumkan. Dipanggil amrat. Amrat di mana laki-laki yang hampir balik, umur dia 14, rupa dia dah macam perempuan kan, lemak lembut macam maknya kan. Itu semua boleh menyebabkan pengaruh. Tiba-tiba dia meninggal, tak ada orang lelaki nak urus, perempuan, dan perempuan pula bukan mahram dia pula maka kita tak payah mandi, tayamum. Dan terkala tayamum lelaki yang perempuan dan akan hendaklah dia berlapik tu. Tapi kita kata tak boleh nak mandi habis tayamum sentuh juga kan, lapik lapik plastik apa tangan kita kan, jangan sentuh kulit. Dan tatkala tayamum laki-laki akan perempuan, ni pada masalah perempuan yang mati, kemudian tidak ada ahli keluarga dia yang perempuan dan tak ada keluarga laki-laki, yang ada semua laki-laki asing yang boleh bernikah dengan dia, nak mandi tak dibenarkan tayamum. Tayamum macam mana cara? Kan pegang juga kan, terpuka muka tangan dia pula. Terkala tayamum laki-laki akan perempuan, dengan akad hendaklah dengan berlapik antara keduanya ya, mana bubulah halas kain ke apa. Dan lagi disyaratkan kemudian daripada menghilangkan najis, jika ada najis, kerana ia syarat bagi sah tayamum, maka harus seorang daripada keduanya menghilangkan najis pada tubuh mayat, dan tidak harus memandikan dia, kerana mandi itu ada gantinya, iaitu tayamum. Kesalahan menghilangkan najis tiada baginya, tapi kena berlapik lah. Tiada ada baginya sebab diharuskan bagi. Inilah barang yang berlaku atasnya Syekhul Islam
dan Syekh Ramli. Dan khilaf bagi barang iktimatkan oleh Syekh Ibn Hajar, sah tayamum serta ada najis. Kalau Ibn Hajar di ikhtiat, oleh kena perempuan kan tak payah lagi hilangkan najis, tayamum je dia kata. Serta ada najis bila sukar menghilangkan dia, maka atas katanya sah sembahyang atasnya serta ada wujudlah najis yang kesukaran menghilangkan dia. Itu masalah kalau sekiranya mati seseorang lelaki atau perempuan yang tidak ada orang yang sejenis kaum dia dan begitu tak ada keluarga dia, ya. Dan jikalau hadir orang yang harus memandikan dia, bila kemudian daripada semayang tadi tak ada keluarga semua, orang pun tayamum, lepas semayang datanglah keluarga dia, macam jadi dengan tadi atau kena ulang balik. Jawab dia, nasai wajib memandikan, kena ulang balik, pergi mandikan balik, ya, seperti tayamum sebab ketiadaan air. Sama juga hukum dia macam orang tayamum tak ada air. Dia tayamum belum nak semayang, tengok hujan pun turun, batal tayamum, kena ambil semayang balik. Iza ja'al ma' faqad batalat tayamum. Bila datang air maka batal tayamum. Kemudian maka didapatnya akan dia, maka wajib mengambil wudu, ya, dan mengulangi sembahyangnya. Bahkan jika hadir kemudian daripada sudah turunkan dia dalam kubur pula, dia hadir tapi dah tu kubur, masuk liang lahat tu, jikalau belum kambus sekalipun wajib keluar balik, ya. Mungkin dah kambus saya nak gaji balik lah, tapi kalau belum kambus pun nak letak dia, keluarga datang, aku keluar balik, ya, mandikan balik semayangan. Dan tiada wajib lagi kalau ada kambus, tak wajib lah. Dan tiada harus dimandikan lagi kalau sudah dikambus, sudah ditimbus semayang tadi, habis. Dan jika dapat laki-laki yang halat, laki-laki asing akan perempuan atau akas dapat perempuan oleh laki yang halat, seperti bahawa ada ia dalam bajunya yang luas padahal di tepi sungai, ya, atau diruskan air atasnya dengan ketiadaan bersentuh, maka melihat akan dia, nasai wajib dimandikan. Ini masalah lain pula jikalau dapat laki-laki yang halat, ini akan perempuan atau akas perempuan dapat lelaki yang matilah, seperti bahawa ada ia dalam bajunya yang luas, tapi dia pakai baju yang luas, tak sempit. Maknanya kalau siam air pun tak nampak bekas-bekas tubuh badan, itu baju luas, ya. Kau kena mandi. Tadi takut tak ada baju, kau nak buka kan dah nampak aurat, nampak dan sebagainya, dilarang. Maka itu tayamum. Padahal di tepi sungai, duduk pula tepi sungai atau di dirusnya, ya, airnya dengan ketiadaan bersentuh, tapi jangan sentuh, dan melihat akan dia. Mana jangan lihat, ya, jangan sentuh, sembuh gitu dia. Nah, saya wajib mandikan dia. Dia perempuan lelaki ni, tunggu cerita dia, syaitan cukup kuat masuk mana, bersunyi, haruman bauan, kemudian pakaian, sebab satu cerita ulama cerita lah, ya, dua orang, siapa, ayah dengan anak ni pergi menggembala dalam hutan. Tiba-tiba bila anak dia mandi dalam kolam, pakaian dia maknanya jarang, bauan harum pula, bapak dia terkejut melaung anak dia tu. Baik, syaitan dia akan datang dengan keadaan sunyi, haruman, atau semua tarikan lelaki-lelaki dan perempuan. Sunyi, pakaian pula, ya, jarang, habis dia tak perasan. Ibu anak dia pula, woi bapak bapak dia tak perasan anak dia, tanya pasal tu. Itu kalau lelaki dengan perempuan, ya, bahaya betul, habis. Dan jika adalah bagi mayat itu junub, mana dia berhadas besar, maka meniat oleh yang memandikan dia junub, dia niat mandi lah, saja aku mandikan, ada bagi simpulan ni, memadalah mandinya, kerana tiada wajib berniat, ya, dan lagi mengqasad, dan lagi pula mengqasad satu jua, iaitu apa, membersihkan dia saja, ya Allah. Dan keluar, mana tidak termasuk dengan kata laki-laki,
Jikalau ada mayat itu kanak-kanak, bahasa Arab dia lain ya. Kita laki-laki, budak kecil, besar, tua, apa semua laki-laki. Kalau bahasa Arab dia lain. Kalau rajul, rajulun balighun min bani Adam. Wa ma Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Dia orang tanya kita, wa ma Muhammadin, tidak ada Nabi Muhammad SAW tu aba ahadin, bapa kepada seorang daripada lelaki kamu. Nabi Muhammad tu bukan bapa bagi rijal laki-laki kamu. Kan ada anak Nabi laki-laki ada kan? Di antaranya digelar Nabi dengan anak sulung ni Qasim, Abul Qasim, kan laki-laki. Kenapa pula kata Nabi bukan dia bapa pada laki-laki? Tengok laki-laki rijal, bukan sabi. Kalau sabi itu anak laki-laki yang belum balik. Itu Nabi menjadi anak bagi sabi laki-laki belum balik. Tapi bagi rijal tak. Anak Nabi tak pernah sampai umurnya dia meninggal laki-laki. Itu rijal lain, sabi lain. Walaupun sama laki-laki, tapi mak sebutan dia lain. Kalau lelaki belum balik, dia panggil sabi. Kalau perempuan sabiyah. Kalau mana dah rijal, taraf dia sudah balik. Rajulun balighun min bani Adam, anak yang sudah sampai umur. Sekarang masalah dia keluar dengan kata laki-laki. Jikalau mayat itu kanak-kanak, mana laki-laki tapi kanak-kanak, dia tak panggil laki-laki, tak panggil rijal. Kalau kanak-kanak, sama ada laki-laki atau perempuan yang belum lagi sampai had keinginan orang. Tengok had keinginan dia apa ni? Orang. Bermakna had keinginan dia apa? Manzur ke nazir? Nazir. Bukan maknanya manzur. Keinginan orang. Mana kita tengok orang tu ada keinginan tak? Budak ni, ada sahabat saya seorang, orang Minang anak dia. Anak dia belajar 4. Perempuan, dia punya besar badan macam anak dara, betul. Orang tengok anak dara, ingat dah boleh menikah, pupuk dah jam 4. Bermakna apa? Sekarang orang tengok orang tu ada perasaan. Bermakna tengok keadaan dia, orang tengok tak ada perasaan, maka hukum dia kena hukum orang ni, dia kena jaga. Bukan ikut budak. Sebab budak mungkin tak ada apa bagi, tapi badan dia besar macam anak dara kan. Orang tengok dia ada keinginan, maka ketiga tu hukum dia kena jaga. Bukan mana yang ditengok. Pada tengok mungkin dia budak lagi, tapi sahih dia dah lain macam kan. Itu syarat jaga. Sebab dikait sini keinginan orang. Mana keinginan nazir. Mana hukum dia akan berlaku keinginan orang yang melihat. Kalau orang ingat sudah tu ada syahwat, bermakna batal dia sembahyang dia, dan sama hukum orang tua juga. Walaupun dia hukum budak lagi. Sampai had keinginan orang, atau ada ia khunsa yang besar. Mana sudah balik khunsa, ada 2 alat. Khunsa kalau dalam fiqh disebut khunsa, mana khunsa muskil. Dia ada satu lagi khunsa wadih. Khunsa muskil, khunsa ni kesamaran. Alat dia ada 2 dan dua-dua berperanan, teman samar lah. Satu lagi khunsa wadih yang terang, mana dia ada 2 alat, tapi alat dia yang laki-laki saja berfungsi, maka hukum dia adalah lelaki, aurat dia lelaki, dan semua hukum lelaki. Kalau yang berperanan perempuan dia, maka hukum perempuan, aurat dia perempuan, dan seterusnya. Jadi tapi kalau dalam kitab fiqh dia sebut khunsa saja, dia pergi pada mana khunsa muskil, khunsa yang kesamaran, yang ada 2 alat berfungsi. Di keluar sini adalah ia khunsa yang besar, maka harus bagi laki-laki dan perempuan memandikan dia. Dia meninggal, tak ada orang laki-laki, yang perempuan yang boleh urus. Atau dia meninggal tak ada perempuan, laki-laki je. Bagi kanak-kanak yang laki-laki dia, atau khunsa muskil. Jika tiada pada khunsa mahramnya lah, kalau tak ada ahli keluarga dia, dan wajiblah memeliharakan oleh orang yang memandikan dia. Wajib memeliharakan oleh orang yang memandikan dia, daripada melihat dan menyentuh akan dia. Jangan lihat aurat dia, dan jangan sentuh, kena berlapik. Dan keluar dengan kata laki-laki, jikalau ada mayat itu kanak-kanak, sama ada laki-laki atau perempuan yang belum lagi sampai had keinginan orang, atau khunsa yang mana tadi habis memandikan dia. Dan jika pada khunsa bukan mahram, maka wajib memeliharakan daripada menyentuh, mandan dan menyentuh. Kemudian bermula orang yang terlebih aula pula, ni susunan keluarga yang ada ramai ni kan, semua boleh mandi keluarga dia, maka tengok susunan dia.
Bermula orang yang terlebih aula daripada laki-laki yang memandikan laki-laki itu. Orang yang terlebih aula dengan sembahyang atasnya. Siapa yang lebih mustahak sembahyangkan mayat jadi imam. Sebab dalam bab imam ni mengimamkan jenazah, mana-mana pun tengok tok imam masjid pun dia akan minta izin daripada ahli keluarga. Kalau keluarga dia kata saya sendiri nak sembahyangkan, silalah. Kalau dia kata tak apalah serah tok imam, itu lain. Sebab tu hak dia tu. Dan dia adalah segala asabah. Mana yang makan asabah, makan bawang pagi dalam pusaka dipukul keliling bagi anak kan. Dah habis pakai baki semua diambil tu asabah. Daripada nasab, ya, bukan daripada radha'ah. Radha'ah man susuan dari adik, tapi susuan tu maksud. Dia nasab keturunan betul. Kemudian yang memerdekakan dia mutik. Mana yang merdeka? Seorang mati. Yang mati itu siapa yang merosak? Tuan dia sendiri yang memerdekakan hamba yang mati. Kemudian imam, barulah dia imam, atau naibnya naib imam. Jika dipanggil muntazim baitul mal, tersusun makna baitul mal dengan baik, kemudian maka zawil arham yang mempunyai kekeluargaan tapi tak dapat makan pesaka. Contoh, cucu daripada anak perempuan, dia tak dapat makan pesaka bila datuk yang meninggal tadi daripada lain mak dia, ya. Mana tiap-tiap seorang ni kalau sebab cucu dia ada dua pihak, ya. Siapa orang yang dia datuk dia satu je, tak ada dua, ada? Mana ada kata semua orang punya dua dah, dua datuk, dua nenek kan. Datuk dan nenek sebelah mak, datuk nenek sebelah bapak. Jadi dalam makan ni cucu dia makan sebelah, semua makan sebelah. Makan sebelah maknanya dia makan datuk dia yang sebelah bapak saja. Kalau datuk belah mak kita tak akan pusaka. Takdir ni dia sampai rata-rata pada datuk dia, orang lain tak ada sampai ke dia boleh beli pusaka. Dan dia cucu daripada anak laki lah, maka dia boleh makan. Kalau tak ada hijab lah, sebab hijab tak ada hijab nuksan, ada hijab hirman. Hijab nuksan, kalau hijab hirman macam anak, dengan cucu blok terus, cucu tak akan dapat kalau anak ada. Tapi kalau sekiranya hijab hirman, hijab nuksan dia dapat, tapi bila ada orang ni dia dapat sikit, kalau tak ada orang ni dapat banyak. Contohnya itu dalam bab pusaka lah, bab paraid. Maka zawil arham ni cucu daripada anak perempuan, ya, dia ahli keluarga tapi dia tak boleh makan pusaka. Maka dulukan dia dalam bab ni. Kemudian maka orang yang hilat, mana orang asing yang tak ada kena-mengena dengan si mayat. Kemudian maka isterinya, kemudian segala perempuan mahram. Jauh isteri. Suami mati tadi dah tak ada orang lain yang bawa isteri yang bahan. Ya. Sebab isteri, kalau kita tengok isteri dengan anak siapa kuat hubungan? Anak anda ni. Anak kita mati, anak kita bin dia bertukar tak? Tukar. Isteri dia sayang macam mana pun, dia mati dia nikah lain. Mula-mula isteri Lola, bila dia mati pula isteri si Kasim. Orang tak panggil isteri Lola dah. Ya, mati pula Kasim, dia menikah dengan Jalil, isteri Jalil. Wah, 3 lelaki kan. Nikah macam orang takut nikah ni. Maknanya dia akan jadi dibangsakan pada suami yang baru. Kan? Dia rapat macam ni pun dia baik, dia pun melati lelaki, isteri pun nikah orang lain. Jadi tak adalah dipanggil, dibangsakan pada ini isteri, suami yang pertama tak adalah. Dia pakai suami yang baru, dia pakai kereta baru. Mati pula dia nikah lain pula dah, orang bangsa pula suami yang baru. Anak tak ada, anak kok mana pun tetap anak dia. Itu biasa, sebab tu letak syarat letak ni mandi perempuan isteri yang ujung sekali kan. Dah tak ada orang lain, barulah dia dengan suami tadi. Ya, tu. Tetapi yang faqih dalam ramai-ramai ni cari yang faqih. Katakan dalam keluarga dia ramai semua yang boleh sama taraf boleh memandikan. Cari yang terlebih faqih, terlebih alim. Ya, terlebih aula di sisinya. Ini yang pada memandikan ni cari orang yang lebih faham. Dan daripada akrab yang terlebih hampir. Kalau sama-sama faqih, sama-sama berilmu, cari lebih akrab dekat, dan terlebih lama pada Islam pula. Kalau sama-sama akrab sama akrab, cari yang siapa dia dulu masuk Islam. Kalau dia keluarga dia, semua tu keluarga baru masuk Islam lah. Dan yang faqih, dan jikalau orang helat terlebih aula daripada yang tidak faqih. Jadi kalau faqih, mana yang berilmu dengan tak berilmu, dulukan yang berilmu lah. Jadi kalau hampir kerabat dengan mayat bersalahan pada sembahyang di sana, kalau sembahyang je lah tak, kerana qasad di sini ialah membaikkan, memandikan, cari orang yang faham.
Kan suruh mandi kan ni pusing nak curah kat mana ni, atas bawah bawah kerja 3 jam tak sudah mandikan mayat. Bermula orang yang, tapi kalau dalam bab sembahyang mayat ni, sembahyang mayat cari yang lebih dekat. Mana orang yang afqah atau orang yang faqih terlebih aula dengan dia, di sana berkendak mendoakan mayat. Bila doa cari orang yang lebih dekat, ya. Orang lebih sayang dengan dia lah. Doa orang yang tua lama pada Islam terlebih hampir daripada yang tipis hatinya, maka doa itu terlebih hampir kepada yang kepada perkenan. Jadi cari orang dekat, anak dan sebagainya. Tadi waris sebab dia lebih kasih dan sayang, maka bila dia kasih sayang, dia mengiringi pemergian akhir mayat, doa dia memang dia doa betul-betul lah, dia doa tu sungguh-sungguh. Maknanya supaya kalau bapak dia ke, anak dia ke, datuk dia ke, mana orang begini, dia harapkan dia diterima oleh Allah Ta'ala. Dia akan doa tu bersungguh-sungguh. Kesalahan orang lain, doa apa doa lah, tapi tak sesungguh orang yang rapat. Dapat pula tengah doa, jangan kacau. Ni kena setengah orang Melayu, dia kacau tengah doa. Tahu tak? Dia masuk sampul. Orang duduk belakang kan, amin, amin. Tengok, pum, terkejut. Yang pula tinggi, tengok, terselak balik, 50. Wah, kuat, amin, amin. Dia tengok singgit je, amin. Jangan kacau tu. Nak pergi pun dah banyak duit tak habis, pakai nak pergi kat luar orang. Orang dah keluar kan, nak salam, bagi hadiah kan, dia tolong doa, kita bagi, tak apalah bagi kat luar. Jangan dia tengah doa, amin, amin, berpuk dah tu. Ini pada alam malakut tu. Macam-macam orang ni, jangan ganggu tu. Berdoa tu amat mustahak, mengiringi pemergian mayat tu. Itu penting, sebab dia dahulukan yang akrab lebih. Habis semua kalau Allah alam.